Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Ali bin Muhammad Aldi akan membentangkan tugasan saya pada kali ini. Dan tugasan ini berfokus kepada projek inovasi. Jadi inovasi apa yang telah saya hasilkan? Maka inovasi yang telah saya hasilkan adalah khusus kepada inovasi dalam pendidikan Islam. Jadi pendidikan Islam ini mempunyai banyak model, model Jawi, Quran, model sirah, adab, dan hari ini saya akan berfokus kepada modul Jawi. Jadi bagaimana saya akan menerangkannya? Akan saya terangkan dalam dua kaedah. Yang pertama dari segi penyampaian melalui website seperti mana yang terlihat pada laptop sekarang, dan yang kedua adalah melalui handphone. Jadi siapa-siapa yang mungkin hanya ingin mempelajari kaedah ini melalui handphone pun boleh, tidak ada masalahnya, kerana saya telah mencipta satu aplikasi yang boleh saja di-download berdasarkan link yang saya akan letak dekat bawah lah. Jadi masuk kepada link tersebut dan terus download aplikasi ini dan install ke dalam handphone. Dan bila sudah install ke dalam handphone, dia akan jadi seperti ini, Mabma IQ Jawi. Nah, okey. Bila kita tekan pada aplikasi ini, dia akan membawa kita terus masuk kepada inilah sendirilah. Okey, seperti mana kita lihat di sini. Lalu kita akan lihat website yang telah saya buat melalui aplikasi itu sendirilah. Okey, dan kalau penampakan dari segi bentuk handphone dia seperti ini. Kalau kita hendak pilih button jom belajar, kata dasar, imbuhan awalan, ruangan komen dan sebagainya, kita boleh lihat terus daripada sini juga selain kita menekan pada button. Okey, baiklah. So itu untuk handphone, tapi sekarang kita akan bentang menggunakan laptop. Jadi bila menggunakan laptop, paparan yang akan keluar bila kita tekan pada link yang saya bagi dekat bawah ni, okey, akan kelihatan seperti ini. Bila kita masuk website, kenapa saya gunakan website? Yang pertama, mudah untuk orang mengakses. Yang kedua, sekiranya ada penambahan inovasi saya pada masa yang akan datang berkaitan kepada Jawi, maka saya akan terus masukkan kepada di sini. Saya boleh add terus masuk kerana ini adalah website saya sendiri. Dan IQ, kenapa saya pilih jenama ataupun nama IQ Jawi? Kerana saya lebih mempraktikkan khusus dengan kaedah Jawi. Jawi ini kita perlu pelajari kaedah supaya datanglah macam mana bentuk sekalipun kita dapat mengeja, menulis dan membacanya dengan tepat. Baiklah. Pengenalan pembelajaran secara berkaedah. Seperti mana yang saya katakan, kaedah Jawi sangat mementingkan kaedah. Kerana Jawi ini kalau kita lihat daripada sejarah Jawi itu sendiri, perlahan demi perlahan proses pembelajaran Jawi ini dibina kaedah yang mana memudahkan untuk kita menguasainya. Jadi kenapa saya ingin cipta kaedah lagi? Kenapa saya ingin cipta inovasi lagi sedangkan sudah ada buku teks? Okey, kita boleh lihat dekat sini buku teks. Okey, seperti mana tajuk yang saya pilih dalam inovasi kali ini adalah berkaitan dengan imbuhan awalan. Imbuhan awalan ini terdapat pada buku teks tahun 3 di dalam pendidikan Islam. Jadi seperti mana yang kita lihat dalam buku teks ini sendiri, dia tidak memperincikan secara khusus tentang kajian mengenai imbuhan awalan tersebut. Dia hanya memberikan formula yang simple sahaja, dan saya khawatir jika formula ini membuatkan murid tidak dapat menguasai keseluruhan tentang imbuhan awalan, kerana imbuhan awalan ini berkait rapat dengan kata dasar. Kata dasar ini pula mempunyai banyak jenis kata dasar yang berasal daripada kata bahasa Melayu sendiri, ada yang berasal daripada serapan bahasa asing, Inggeris, bahasa Arab dan sebagainya. Jadi sekiranya digabungkan dengan imbuhan awalan seperti pem, peng, penye dan sebagainya, maka kita tidak dapat mengetahui sama ada perubahannya seperti mana. Okey, adakah perlu kekalkan kata dasar tersebut ataupun adakah perlu perubahan pada huruf awal kata dasar tersebut. Jadi dengan kaedah yang saya akan buat inilah, dengan inovasi inilah akan menjawab segala pertanyaan tersebut. Kita kembali kepada website.
Baiklah, website di sini saya menyediakan 3 ataupun 4 button. Jom belajar, kata dasar, imbuhan awalan, dan ruangan komen. Jadi kalau kita boleh lihat dekat sini, kata dasar. Kenapa saya masih fokus kepada kata dasar? Sedangkan tajuk yang hendak dipelajari adalah imbuhan awalan. Kerana pertama sekali sebelum kita ketahui imbuhan awalan, kita perlu ketahui dahulu apa itu kata dasar. Jadi siapa saja yang mengakses kepada website ini, terus tekan pada kata dasar dan dia akan membawa kita kepada di sini. Baiklah, baca dan fahamkan slide di bawah. Baiklah, kalau boleh lihat di sini ada slide, dan slide ini mudah saja, tekan, kita open link new tab, kita akan boleh download secara terus. Dan bila kita sudah download, kita akan dapat lihat seperti ini paparan dia. Jadi ini adalah menggunakan slide PowerPoint seperti biasa. Tekan start kalau kita mahu mula. Contoh kata dasar. Jadi kata dasar sudah tentu kita mahu ketahui contoh-contoh kata dasar. Contoh kuat, makan, minum, lari, lompat, duduk, tidur, baring, ajar, tulis. Semua ini adalah kata dasar. Dan bila hadirnya imbuhan awalan ataupun akhiran, maka ia akan berubah. Terkuat, memakan, diminum, berlari, maka sifat dia bukan lagi bersifat kata dasar. Jadi seperti mana kita boleh lihat kepada pendapat Asma Haji Umar. Asma Haji Umar mengatakan kata dasar ialah satu perkataan yang boleh dikenakan penambahan, maknanya penambahan imbuhan awalan ataupun akhiran. Maka kata dasar ini pada asalnya berdiri dengan sendiri. Jadi jika sekiranya didatangi dengan imbuhan awalan dan akhiran, maka ada perubahan pada kata dasar tersebut, ataupun ada pengekalan, ataupun dikekalkan, ataupun berubah. Ini yang menjadi kemuskilan. Baiklah, kembali semula kepada website. Kita akan pergi terus kepada imbuhan awalan. Ada penerangan sedikit di atas sana. Imbuhan awalan dua huruf saja. Menge, pen, penge, pen. Bagi melihat lebih lanjut, kita akan lihat kepada slide. Seperti mana tadi juga, slide ini mudah di-download. Dan boleh terus, bila sudah download, kita akan buka slide ini. Dia akan terpapar seperti ini. Baiklah, saya akan mainkan. Seperti biasa, start. Kenapa saya membina slide yang simple, ringkas dan sebagainya? Supaya mereka lebih mudah untuk mengakses. Sebab target kita biar murid mudah untuk mengakses dan memahami. Dan kaedah yang coba saya sampaikan juga ini adalah kaedah yang sangat mudah. Kaedah apa kaedah? Itulah kaedah pesakit plus 2. Baiklah, kenapa berkaitan dengan pesakit nih? Pesakit diambil daripada huruf pa, sin, kaf, dan ta. Apa kaitannya huruf pa, sin, kaf, dan ta ini dengan imbuhan? Di sini kita akan terangkan. So, seperti mana yang klip-klip dekat slide ini? Inovasi menggunakan akronim. Akronim ini akan memudahkan murid menguasai tajuk imbuhan awalan. Jadi setelah mempelajari tajuk ini, insyaallah datanglah bagaimana sifat kata dasar sekalipun, maka ditambah dengan penge, imbuhan awalan penge, menye dan sebagainya, maka kita akan dapat menentukan perubahan yang lebih tepat. Slide seterusnya akan menerangkan akronim tersebut. Penerangan dan contoh akronim. Jadi di sini sememangnya akan menjadi tanda tanya kepada kita. Apakah itu pa, apakah itu sin, apakah itu kaf dan ta dalam tajuk ini? Apa kaitannya? Jadi kita akan lihat di sini. Maksudnya di sini huruf-huruf ini, setiap kata dasar yang bermula daripada huruf pa, sin, kaf, dan ta
sekiranya didatangi dengan imbuhan awalan yang mempunyai dua huruf, maka perlu digugurkan huruf awal kata dasar tersebut. Oke, contoh. Oke, contoh kita akan lihat nanti, kita akan lihat pula maksud dua nih. Oke, apa pula yang dimaksudkan dengan dua? Dua ataupun nomor dua membawa maksud huruf pa dan mim. Maknanya dalam kaidah ini yang terlibat hanya huruf pa dan mim. Jadi bagaimana pula dengan huruf-huruf lain? Jadi kita cuma terbalikkan. Huruf pa dan mim terlibat dengan kaidah ini. Huruf yang tidak bermula dengan pa dengan mim tidak terlibat dengan kaidah ini. Simple. Oke. Oke, baiklah. Contoh kita boleh lihat secara terus. Contoh. Oke. Ini adalah imbuhan awalan. Semuanya bermula pa dan mim. Dan nomor 2 juga tadi membawa maksud huruf imbuhan yang hanya dua. Mim, mim, dua. Mim dan nya, dua huruf. Pa dan nga, dua huruf. Mim dan nun, dua huruf. Itulah yang dimaksudkan dengan nomor 2. Dan nomor 2 juga membawa maksud huruf mim dan pa. Kalau kita lihat di sini mim, mim, pa, mim. Oke, semuanya bermula dengan huruf mim dan pa. Jadi kata dasar sini, kalau kita lihat kata dasar yang berada dalam contoh, kata dasar yang bermula pada huruf pa, sin, kaf, dan ta. Saya ada bagi tanda merah. Contohnya perkataan kata dasar pendek. Perkataan kata dasar pendek sekiranya didatangi oleh imbuhan awalan mem, maka kita perlu gugurkan huruf pa. Simple. Jadi sekiranya bukan bermula daripada huruf pa, sin, kaf, atau ta, maka tidak perlu kita gugurkan sekiranya bertemu dengan imbuhan awalan yang mempunyai dua huruf. Contohnya menye. Sin, huruf sin ini berada pada awal kata dasar simpan, maka kita perlu gugurkan sin, menyimpan. Contoh pengeluar, kaf kita gugurkan pengeluar, bukan pengkeluar. Oke. Men bukan mentiduri, meniduri. Nampak di sana kan? Oke. Kita back lagi semula. Apa pula yang dimaksudkan dengan dua nih? Contoh kita lihat. Oke, nampak dibulatkan huruf mim, nampak dibulatkan huruf nga. Itulah yang dimaksudkan dengan dua. Dua juga dimaksudkan dengan pa dan mim. Simple. Kata dasar bermula dengan pa dan mim, makanya dia terlibat. Dan setiap kata dasar pa dan mim yang mempunyai dua huruf di awalnya, contohnya mim dan nga, mim dan nun, ini adalah 2, 1, 2, 1, 2. Maka perlu gunakan kaidah tadi. Bagaimana pula kalau cuma satu pa saja? Maka tidak perlu gugurkan. Kita buat lawan saja, kita twist saja. Jadi mesti tertanya-tanya kan, kalau macam mana pula kata dasar yang tidak bermula dengan huruf pa, sin, kaf, ta, dan bertemu pula dengan imbuhan awalan dua, mim, mim, ataupun pa, mim, ataupun menye, penge, men, dan sebagainya. Kita lihat. Ini adalah kata dasar yang bukan bermula dengan huruf pa, sin, kaf, dan ta. Contoh, beri, memberi, ba, perkataan beri. Ba tidak perlu digugurkan, bukan memeri. Oke. Rupa, menye, rupa. Kita tidak perlu gugurkan ro, sebab dia tidak dikategorikan dalam kaidah pesakit. Pa, sin, kaf, dan ta. Contohnya, cinta, ca, tidak perlu gugurkan ca. Bila digabungkan dengan men, kita akan terus mencinta. Itu kaidah dia. Akan tetapi kena ingat, ada pengecualian. Pengecualian yang bagaimana? Inilah info tambahan. Kita lihat kepada info tambahan ini. Penting. Kaidah pesakit. Tadilah kaidah yang saya cipta ini kaidah pesakit berkaitan dengan pa, sin, kaf, dan ta. Boleh digunakan pakai dalam semua keadaan penambahan imbuhan awalan. Kita sudah set main bahwa boleh digunakan pakai kecuali kata dasar
yang berasal daripada kata serapan bahasa asing. Nah, maknanya di sini sekiranya kata dasar tadi sifat dia adalah pinjaman bahasa ataupun bahasa asing, maka kita tidak boleh guna kaidah ini. Maka kita akan kekalkan huruf kaf, sin, ta, dan pa sekiranya meskipun bertemu dengan imbuhan awalan 2. Contohnya kata dasar kritik, draft, kredit, stabil. Ini semua kata dasar yang bermula daripada sin, kaf, dan ta. Oke, kita lihat contoh. Oke, sekiranya bergabung dengan kredit, maka kita akan tulis mengkredit. Tidak perlu gugurkan kaf karena dia disifatkan sebagai kata serapan bahasa asing. Mendraft, bukan mendraft, mendraft. Oke. Pengkritik, bukan pengkritik, tapi pengkritik. Oke. Oke, ini adalah kaidah. Maka seperti mana yang saya sebut tadi, pentingnya kita menguasai kaidah. Jadi dengan memahami ini, kita akan dapat kuasai semua perkara yang berkaitan dengan imbuhan awalan. Datanglah macam mana sekalipun jenis ayat ataupun imbuhan awalan perkataan, maka kita akan dapat menggabungkan imbuhan awalan dengan kata dasar dengan lebih tepat. Itu saja. Jadi kalau kita lihat, inovasi saya sebenarnya berfokus kepada akronim. Akronim sangat mudah, tidak perlu menyusahkan, kita sekedar mudahkan murid ataupun siapa-siapa yang ingin mempelajarinya lah. Oke, baiklah, start itu saja daripada saya. Moga-moga apa yang saya share ini memberi manfaat. Kalau betul-betul memberi manfaat ataupun ada sebarang komen, bolehlah komen dekat bawah, komen yang baik-baik. Kalau tak baik, boleh kritik, boleh tegur. Saya akan memperbaiki lagi proses ataupun inovasi saya inilah. So, jangan lupa like, subscribe, dan share. Like, share, subscribe. Oke, sekian. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.